Udah. Udah, udah. Eh, sambang srimbing, Bang. Bungkus petasan dalam selampe. Siapa sih ini di samping? Ini Bang Ae bersama rombongan besan baru nyampe. Oh, rombongan besan ini. Iya, Bang. Besan dari mana, Bang? Lah emang abang nggak dikasih tahu? Kudunya Aye, Bang, yang ngasih tahu. Oh gitu. Eh, Bang, daun meja si daun cendana, Bang. Baru dipetik aja taruh di kolong meja. Ini abang-abang rombongan dari mana pada mau kemana sih, Bang? Kok lewat di mari main nyelonong aja? Maafin Bang kalau kedatangan Ae bersama rombongan kurang berkenan di atas, Bang. Ya. Sebelumnya Bang saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang, warahmatullahi. buah pepaya bogosan di pasar Kenari dijual seribuan. Bang, ini Ae datang bersama orang-rombongan besan jauh-jauh kemari dari anak perawan. Oh, jadi abang kemari lantaran mau nyari anak perawan gitu di mari? Lah iya, Lah, Bang. emang di kampungnya abang udah nggak ada, Bang, yang namanya perawan? Lah perawan mah ada, Bang. Kalau pulang raja emang di Madrid nih. Oh, jadi Tuan Raja emang udah nandain di daerah sini? Itu kan. Mau nyari perawan di sini? Itu kan. Coba tanya Bang sama Tuan Raja, siapa nama putrinya? Tuan Raja, ini nama calon nantinya siapa ya? Ade Apriani. Tuh, denger gak? Waduh, Bang, Bang, kok Ade mau deketin ini? Iya, gimana ini? Nah, Bang, kalau mau Ade mah, Bang, mau kata nih, Bang. Nggak sembarangan orang, Bang, bisa ngedeketin mau Ade. Nggak semudah itu, Bang, buat ngedeketin mau Ade. Itu. Nah, abang tahu, Bang, yang namanya tembayan? Nggak tahu. Bang, kalau abang mau nyari tembayan, Bang, oh, ada di pasar Cikini. Daripada hajat abang nggak kesampean, beli abang minggat dah dari mari. Selangkah pun kagak bakal mundur. Oh, abang berkeras hati. Berkeras. Masih mau maksa masuk? Iya. Eh, Bang, petai kenapa rasanya busuk? Kok abang habisin kagak ada sisanya? Bang, kalau abang masih mau terus masuk, tolong abang penuhi dulu persyaratannya. Kalau abang nanya persyaratan, Ya. saya tanya nih, Bang. Ya, coba. Rombongan. Woi, Roti buaya, Ade. Ade. Boleh. Ade. Dodol. Rengginang. Ade. Nenek. Laki-laki. Tuh, saya Ada semua, Bang. segala dari nenek ada di ibu kemari. Lah, Eh, Bang, syaratnya begitu dong, syarat nomor sekian. Begitu. Yang ayah maksud nih, Bang, batu semacam susu. Buset. No, ayah ambil di tangan muare. Iya. Nih, Bang, kalau pintu ayah nggak bakalan izin abang masuk. Coba abang bisa bukin dulu, ayo punya jaware. Buset. Ayo suruh berkelahi. Berkelahi, Bang. Buset. Jawabannya mana, Bang? Oh, Bang mau tahu jawarannya? Ya. Sebelumnya saya mau kasih tahu, Bang. Itu sekarang dapat dulu saya nggak ada enak. Copot ini. Abang kegedean sih. Sama yang ngomong. Ah, iya ya. Oh, jadi abang mau tahu jawarannya ya? Mana, Bang, jawabannya, Bang? Nih, ayo panggilan nih. Ayo cari. Wait. Ada Nah, ini. Bang, ada rombongan dari kampung sebelah, Bang, mau maksa masuk sampai ke dalam. Ayo minta sama abang sebagai jawara kampung mari, talangin. Jadi gua kalangin. Lu talangin, Bang. Gua kalangin. Mau kemana lu? Ya ilah, gua kata beneran. Maksud gua, lu usir, Bang. Nah, kalau talangin kayak begitu. Salah lagi gua. Usir, usir, Bang. Khusus gua. Eh, emang ayam lu usir? Duh, maaf, gua keluarin jurus lu. Tapi sebelum lu keluarin jurus lu, kasih tahu nama lu siapa. Lu pada kenal siapa? Bang, lu kan jawara baru, jangan sombong. Kasih tahu nama lu siapa. Weh Bang, kenalin nama gua Rojali, orangnya manis matanya jeli. Iya. Musuh pantang gua cari Bang, kalau ada pantangan bakal gua lari. Buset. Pantangan Bang bakal dia lari. Pantang bakal gua lari. Pantang bakal dia nyerah. Pantang bakal gua nyerah. Habis Bang diinjek-injek. Ya ilah, gua kata beneran kali ya. Jangan diomongin soal itu Bang. Kalah mulu. Kali ini kagak bakalan kalah Bang. Kali ya. Kagak bakalan Bener, kalah. pasti ya. Bener. Lawan lah. Sik. Ayo, Kenapa itu dia? Hei, hei, hei. Wah, gitu. Antuk gua Bang. Emang semalam udah dikasih kopi? Kopi lu habisin. Nah. Jangan kurang kopi. Lu baru jurus yang semalam, Bang. Semalam itu tidur gua. Oh gitu ya? Kalau gitu gua ada jurus yang mana? Yang mana? Keluarin Bang. Enggak ada. Musik. Semua. Boleh juga mainan lu. Bang. Iya, iya. Banyak-banyak. Ayo panggil Bang Jawara, Bang. Panggil Bang. Ini jawara bukan semacam jawara, Bang. Nah, terus Ini jawara dari tanah Jawa. Gua panggil ya, Bang. lu panggil. Iya. Lebih baik beset. Sana. Gimana bang? Gitu bang. Kayak Iron Man lu. Bang, ada Pegangin. Bang, ada sepisang baunya jantung. Mentah-mentah gua kelapain. Terus. Biar kata nih badan kena cincang, pala kena pentung. Urusan juragan gua nih. Wah, apa gua lagi yang turun? Kan lu gua bayar di sini. Mau dibayar? Iya. Yang bener yang belain siapa? Gua bang kalau dibayar. Lu. Gua. Kalau kagak? Kalau dia lah. Ya, Lu gimana sih? Jadi yang belain nih. Gua bang yang belain bang. Gua pengen lihat mainan lu. Jadi lu pengen lihat? Iya. Nanti nih bang. Lurus. Ya, main golong. Golek dah. Musiknya mana sih sepi amat? Musik. Musrik. Musrik, musrik. Lu cakep. Makanya pakai musik jadi enak. Kayak apa? Boleh juga bang mainan lu bang. Bang, kalau pergi ke Senayan bang, hati-hati jangan licin. Bang, daripada hajat tunggal kesampean lu jadi mati, apa lu batalin? Buset lu main batalin aja. Lah, Gua kagak tahu gua udah dipanjer tadi. emang lu udah dibayar? Ah, udah. Kita udah belum? Belum. Makan yang banyak. Ya, semua. Bang, jalan-jalan ke Kalibata. Cakep. Bawa peti, sinyalin. Lah terus, Gua udah terlanjur berkata, gua kepilih mati ketimbang gua batalin. buset. Punya nyawa berapa lu mau ngelawan gua? Gua punya nyawa segini. Berapa itu? Segini. 10. Gua gak tahu gua. Nih. Yang lu tahu apaan? Gua tahu. Nih, gua masih tahu. Itu warna apaan urusan? Lu kok hitung golok aja pakai segala lompat. Golok bang. Nih, gua kasih amalan. Timbang golok aja mah bang, kecil. Ikutin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. ba. Lu berantem habis ini mau gua lu, Bang. Lah, sini gua kasih tahu. Gua tanya ini di mari. Orang bang kalau udah makan perutnya keisi. Orang kalau udah ada isinya tenaganya ada. Ketimbang golok aja peluru aja lewat. Peluru lewat ya mati. Jadi lu nggak pakai amalan gua. Lu nggak mampu amalan gua. Jadi ini, Bang. Jadiin. Jadiin. Habis itu, itu kan, hah? Gua kata apa? Hah? Buset. Coba dah, hah? Coba dah. Mau kemana lu larinya? Ayo lu. Ayo mau kemana lu larinya? Habisin. Gua tahu lu nyari perempuan kan. Perempuannya di belakang semua bang, nggak bisa dipantunin tuh. Habisin ya, Bang. Habisin. Habisin. Nah itu kan persahabatannya mau sabar aja. Udah, udah. Habisin. Ayo lu. Hah? Mana coba? Hah? Utangnya banyak. Udah orang banyak bacot nih orang belakang nih. Gimana ini? Lah terus bang. Oh masih mau terus? Jawara guanya. Lu jawara lagi? Gua panggilin. Keluarin jawara lu. Ali. Udah ada di depan. Lu maksudnya kecepatan berarti. Mau ngapain bang Mari? Gua ada pantun buat abang. Coba kamu dengar. Bang, ada kepiting mencabit kerang. Kerang mencabit di atas batu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, jawara bakal ngerubungin. Abang punya palang pintu. Oh gitu, jadi lu jawara yang mau ngerubuhin palang pintu gua. Betul bang, Berarti pasti abang punya mainan. Coba saya mau lihat mainan abang. Boleh bang, boleh, boleh. Coba dikasih ruang. Madep sana, madep sini. Kalau lu punya mainan begini, gue punya jawara selanjutnya. Gue panggil jawara gue selanjutnya. Ini dia, jawara kita selanjutnya. Mahesa New Palapa. Nama lu lagi kayak biduan dangdut. Iya kan? Bang, ini ada rombongan dari kamu sebelah memaksa masuk Bang sampai ke dalam. Tadi abang udah ngerubungin jawara yang satu. Gue minta lu sebagai abangnya, nih hubungin jawara yang banyak bacot. Rubungin Bang. Bang, tadi gua lihat jurus lu mantep juga Bang. Lu mau lihat jurus gua? Pakai Bang, gua pengen tahu. Dia baik-baik. Boleh jadi Bang, muka lucu tapi jurus cakep juga. Set. Bang, lu ngatain gua lucu Bang. Bang, gua punya pantun buat lu Bang. Bang, peci gua warnanya hitam, makanya dipaksa karena kamu buat. Bang, sebenarnya gua malas berantem kalau dipaksa. Iya. Buset. Jangan malu-maluin gua Bang. Bisin. Sin. Ayo musiknya dong. Masih Bang, masih. Udah. Habisin. Turun tangan. Bang, jagoannya lapar dia ya? Itulah. Bang, kaki berdarah ketancap bangku habis dari empang mencari ikan. Bang, biar kata abang gua kalah sama lu nih, masih ada adenya yang tampan bakal ngelawan. Dari lu ngelawan gua. Betul, Bang. Baiklah, kalau emang lu kagak doain nasi, buset lah doainnya bubur. Gimana? Ayo kita buktiin. Jadiin. Hey! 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 Mana lo? Dulu, Bang. Habisin. Udah, ganti ini kan ya. Udah ganti ini ini. Udah habisin, Bang. Maju, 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 maju. Gerokin, gerokin. Maju, gerokin. Gerokin, gerokin, gerokin. Mana nih? Lu ngapain di situ? Kalian mau ngerangin gua? Ya. Hei, hei, Awas. Nah, ayo. Atas orang. Nah, ngasih apa ada ketubruk. Gua udah nggak makan terus gua nih. Udah. Baru gua pengen ngetuk nasi. Nasi mana? Dah. Jadi gimana? Bang, kalau ada buat di bang, tolong dibagi tiga. Bagi tiga bang kasih mertua. Bang, syarat pertama emang ayo udah kalah, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin Bang syaratnya. Bang, ada paku, ada pahat, ada gergaji bang. Sebelum dipakai tolong dirasain. Bang, bertahun-tahun Bung Ade rajin sholat, pintar mengaji. Ayo minta lagu musiknya dibawain. Bang dari Bengkulu sampai ke Ciawi pergi bertiga dua waktu puasa. Nih Bang, malu banyak harus turun Betawi timbang lagu siknya kagak usah. Oh, jadi emang bisa bawa lagi? Bisa. Bawain bang. Pak Ustad. Cabutan juga ternyata. Pak Ustad juga ini. Ayo, ayo. Ayo terus. Ustaz mau ngomong ini. Ustaz, saya minta lagu sikit. Ya. Masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Hey! Subuhnya udah lewat, zuhurnya masih lama. وسلم. اللهم صل وسلم وجد وعدم عني فتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين العبادك وأشرف العباد أسعد العرب والأجم وإمام نجر طيبة والحرم وترجمان باللسان الكذام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبو القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شرفي يا رب، جده شرفي يا رب، جده شرفي يا رب، يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Gimana? Ya. Bang, berhubung penghulu kita udah datang, berhubung semua persyaratan sudah dipenuhi, Bang, pergi bertiga, pulangnya bertiga, Bang. Ini sepatu, Bang, rasanya sampai penuh. Bang, gue bukan sebarang Bang ya, Bang. Emang ini jalan mantu, Bang, lagi kita tunggu-tunggu. Silakan masuk, Bang. Ahlan wa sahlan.